Ta challenge iddi yma I lawr at ochr arall i'r dam I ddeall unwaith eto. Bydd yr fi'n joio fo cyn gymaint o'n blaen, a mae'n mynd I fod yn braf hyn yma. Wel, dim yn mynd I bwrw meddwl nhw. A mae'n station yna, gyda bob dim dwi'n angen. Wel, chi wedyn, ia? Mae'n dywyll. Dad, ydych gymardydd. Mae'n lot swyllach na hynna, de. Diolch. Eisiau dros Prinsi, mynd am jog. Mae'n rhaid dywyll I weld o fo'n cwan. Ond, dyfa dy. A sbiwch hyfryd. Gwybod bod na gyd yn dywyll, ond gwelwch chi bach well. Ond, hynna ffordd yna wan I. Jyst I ben yr all yma. A wedyn lawr. Oce. Da, so mae di cymryd rhyw awran I fi cyrraedd fama. Dwi'n gweld yn byd o gwbl fama wan ydw. Ni weld. Na, fel ein byd. Rhy dywyll. A na ni, awch yn y station I ni. Ie. Bron iawn yna. Dwi'n gweld llawer yn byd. Cwa chwiaid y cynt, de. Ond cwa. Yn un o'n. So, o, dys di gola mynd yn o'ch di fach well. So hwn oedd y coedan o'n i'n sôn amdan, dyn y bain, dyn ni'n y station. A hwn oedd y coedan o'n i'n sôn amdan. Ffryd o dad o blentyn, oedden nhw'n dod lawr yma. Gyn llechrau gilydd efo ni'r coedan, ac oedden nhw'n galw fo. Am bod o'n smelio fel hogla pis o cath, mae yna dal hogla pis o cath anna fo. Dduallt ydyn ni. So gen I fi scratch and sniff, so chi gallu oglio fo. A mae'n coedan fawr rwan, bach dwi'n cofio fo, bydd o'n i'n blentyn. Ond, da ni wedi cyrraedd. Dduallt. Ba mae di lle fi am y noswan. Dwi'n di setio fyny'n iawn eto, dwi wedi mynd â pethau fi fan'na. Ond, ia, station. Dwi wedi am aros yma, bach I dro blaen yn yd. Jyst disgyn I cysgu unwaith ar y platform. Which oedd yn hwyl. Ond, ia, dyma ni. Gynnu nhw bob dim gan ni'n angen I fan yna. Lle ti cell, gitar a bob dim. Diolgiad. Anyway, dduallt gyda'r nos. Fa mae di lle fi hyn yma. Lle campio fi, lle cysgu fi, anyway. Ia. Iawn. Anyway. Dwi'n cael lle tân at I gilydd. Ciao. Yn cynnar tân, boys.
sy'n dysgu dros. Don't overload it, medda'r boi da fi. So dwi'n mam gorol enw i fo. Dyma ni. Lle tan, ar y go. Da iawn da. Na'n sitio hwn i fynd rhywun arall yn ôl allan. Hwan mae gyda ni lle tan. Sydd yn gret. Tan ar y go. Byddwn cael gyntaf panad. Mae'n ti glwch di fach. Mae'n gwneud i glwch di ddyn ni. Bydd y coed mynd i fanna. Cwpran yn ochr yma. Hwna tan i gyd yn fanna. Cwpr lle mae bob dim. Lle bob dim yn i le. Dŵr a balli de. Mae'n gynnas, mae'n dweud bod ti'n mynd i fynd i fod yn 18 degrees yn yma. Neu fory, dwi'n cofio. Mae'n rhyfeddol am adag yma'r flwyddyn. Da ni November o rhywbeth wan, so mae'n reit surprising am adag yma'r flwyddyn, da. Mae'n hot i ddweud fe. Dwi'n ei ffeindio fo. Mae'n un night out fill. Mae'n o gwely fi. Ynddo. Gytan. A ti clyna fi gyd o yma. Bed neis. Bob dim. Tystio allan hyn yma. Ie, night out fill. Ie. Dwi'n llawer o bywyd yma nag oes. Anyway. Ie. Iawn ta. So, be da ni'n medru wneud noson fel hyn, rhwng tan, campfire. No, dau stories da. Mae'n dwyll iawn. Cofio dod yma, yn blentyn, o'n i'n dod ar weekends efo'n nhad i lawr i ddeall na. Ie, lawr i ddeall. Wedyn ar weekends, cerdded i lawr, weithio dal tren yn ôl i fyny.
Dwi'n cofio dod yma efo'r ogia, pryd oedden ni'n ifanc, oedden ni'n dod yma i gampio bethau. Ac yn aros. Ac ia, o'na hwyl i gael. Cofio un noson dod yma, o Jo efo ni, ac oedden ni gyd wedi bod yn gwneud pethau gwirion, ac oedd hi'n noson da hem i fewn iddi, ond oedd hi'n noson da ar y deg, oedd y modd yn dod i ddeall. Oedden ni'n aros yn y tŷ efo'r wncw, yn yr roslyn, ia. Weithiau, dwy waith dwi'n meddwl ar fi aros o fanna, ond dwi wedi deffro ar y portfol yma cyn ambell i dro. Tren yn cyrraedd a sydd i fyny tan gris gael lifft am ddim yn ôl i fyny. Ia, mae'n braf, hwn yn eisiau gydas de. So, sy'n llawer i fi wneud fan, mond ymlacio. Ia, cymryd o'i gyd i fewn. Nes i sydd yma ar ôl gwaith ac setio fyny. Mae'n cymryd awran i cerdded lawr. Pac reit drwm ar yng nghefni, ond mae'r rhydd rwg chwaith. Lle tân, gret, nice one. Nes i toilet cyn dod yma, so gobeithio bod fi'n iawn am hynna, de. Ie, chwilio chdi bach mwy o coed y munud, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod mae yna lot o coed yn mwcw. A dwi wedi dod â lli efo fi, so... Ie, da iawn. Oce. Ai, briliant. Twelfth o November. Fai llan ar y 14th, dwi'n meddwl di. Mae'n siŵr iawn. Ond fel arfer, beth dwi'n cofio November, oedd ei hyd yn oer. Oer go iawn efo, de. Oedd y geia di setio fewn erbyn hyn fel arfer. Ond mae'n gynnas, mae'n boeth neis. Mae'n boeth neis efo mae'n neis. Yndi. Dwi wedi dod a super noodles efo fi, de. Ond sgem rili iawn, ddim byd i fita hwn ar y funud. Mae'n dywyll yma. Mae'n dywyll. Mae'n un peth. Dyma pan maen nhw'n gael o'n ddiallt ella. Mae'n gallu dywyll i fi ffilmio'n byd. Oce, hwnna'n eich munud. So, dyma ni, here we are. Fully set up. Bob dim yma. So, station Dduallt. Bed. Sitio fyny bob dim. Tân. Mae gynnau tân yma. Gyfan. Ie, bed yn wyda so far. Rhaid y llian di bod yn bwtian allan o'n cwch. Gynnau to dros y men, mae'n noson glir, yn lle eithaf oer, ond ydy mae'n oer o fynydd. Ac, jyst mwynhau. So, os rwy'n yn dod, na jyst dweithio nhw bod fi'n gwisio am y tren.
Yndi dod yma fuan. Cos mae'n ciw mawr. Yeah, if anybody comes along, I'll just tell them I'm waiting for the train. I like to get places early, just in case there's a long queue. So yeah, chilling out basically. I've been for a look around, wedi cael look o gwmpas. Ac, so just ymlacio am o'n rili. Fel ydych chi? Tan bach, mae'n achos bach wynt, sy'n ei gyfynnu o'n hynny. Ond, dal o dda. Gred, de. Ie, dwi'n watchad o'r gwynt hwnna'n gallu chwarae siciau. Un peth da ni ddim eisiau di gwynt. Ond, o dda yma. Ie, dwi'n licio fo. Bron rath o boffi, ond hyn cweith, da. Station, di hwn. So, yr amser rwan, tua 8 o gloch dwi'n meddwl, neu rhywbeth fel 'na. Dwi'n siŵr iawn. So, dwi'n gwybod. Lla'n neud llawer o byd rwan, rili, cos dwi wedi cael glasiad o win. Gar di parcio fyny yn Tan Grisiau. Gallu cael brecwast y bora fyd. Mixau caff allan, neu rhywbeth bach o fan'na. Rhywbeth wneud twrw allan o'n cwb. Rhwng fan'na a yr un cwt fyny'n dopio yna. Gwahaniaeth, dwi'n teimlo lot mwy exposed, cos gen I ddim tent. Sa'n byd yn am ryw reswm pryd ti'n mewn tent, i jyst teimlo yn secure, byd. Dwi ddim yn yma, cos dwi'n gorad, bod fi mewn adeilad bach, a drws yn gorad o fan'na. Yn ffenast ar yr ffenast. A dwi'n clywed rhywbeth o'n cw. Dwi'n meddwl at y lluan, de. Ond mae'n mynd i fod yn diddorol trio mynd i gysgu, dwi'n meddwl, de. Yn gwybod be, dwi'n mynd i wneud yma hynna. Mae gen I earbed ydi setio fyny, mae gen I 2 sleeping bag. So, rhan cyfforddus ag bod yn cyfforddus ag gynnas. Sy'n problem efo hynna. Ond creepy crawlies o bugs a bethau de. A falla rhyw llwynog yn dod yma ni. O, beth yw'n wrth ei lleill na. Broc, de, badjar.
Ond dyna di pethau sy'n digwydd yn y gwyll, de. Lla hynna di un o'r whole point o dod allan, a mae'n dweud gwir, da chi? Yn siwr. Ella, llwynog ydi hwnna, ella anyway. Gweiddi a bo fi ar ei territori fo. Mae'n mynd o'r mwncw an hynny. Yndi mynd o'r ei twrw yma o'r mwncw yma. Ie, yna sosban fawr allan. Nwch chi'n gweld os yn i'n bwyntio fo i chi na ddim byd. Dach chi'n gweld beth yma'n meddwl. Yr un beth na doedd yn ei twrw yn cwrt. Dwi'n meddwl all hynny, dydw i'n siŵr chwaith. Edrych y dda yma, yndi? Mae'n neis y gell amlwyd eto wan. Ie, Big Dipper, sosban mawr. Ie, dwi'n meddwl. Dyna mae'n gael yma. Mae'n siŵr. Be fysa gred ydi, swn i'n cael cwsg, noson o cwsg gret, briliant. A swn i'n deffro efo'r tren yn cyrraedd yma. A dwi'n jyst pacio fyny a mynd ar y tren o'n i tan grisia. Sy'n yn da, dwi'n meddwl. Ond, am fod gynna fi, teclyna fi a bethau yma, sy'n ni'n sgopanad y bora fyd. A dwi'n gallu neud yna. A sy'n fod mynd dau chwynciad, ie? No. Da, de. Dwi'n dim modd yn neud bethau fel yma. Mae'r rhyddid gyn ti. So, a dwi'n sôn neb yma. Mae'n dywyll, de. Dyma pan maen nhw'n galw fa ma'n ddeall, sy'n ei ddweud. Mae'n ddi. Bron yn gola fi. Ie, sori, dwi wedi siarad lot yn yr un yma, do. Dim yn gwybod pam. Da ni mam wneud, ond dwi wedi. There we go. So, yeah. I apologise for talking too much. But I just felt like talking to somebody today. Oh, os di gwylio hwn naw, Alun, nice one. Am y bawd i fyny ac y comments, mae hynna hyd yn helpu. Ac i unrhyw un arall sydd yn gwylio hwn, diolch yn fawr iawn am wylio. Gobeithio bod fe'n borio chi gormod. I hope I'm not boring you too much. But for me, in this moment, at this moment, is good. I'm enjoying it. I'm relaxing. It's nice and peaceful. Very calm. Yeah. I'm mynd i ddweud y beth arall. Okay. Boiling some water. Berwi dŵr an i wneud super noodles. Ach yn gweld yma hwnna yn gamd, ond na ni. Be ni di? Wel, dwi'n rhoi di aros mewn bothu, ond dwi'n siŵr na fel hyn mae aros mewn bothu fel bron iawn. Diolch cweit. Ac hefyd, da nes i ddeud ar yr un dwytha rhan ola o chwilio am y cwt. Bo fi'n mynd i wneud rhywbeth dros nos. Mynd i wneud shelter o'n i'n mynd i wneud. Mae'r plan yna dal yna, ond dwi ddim wedi cyflawni fo eto. Oherwydd rhesymau a tywydd a pethau fel yna. Ond mi fydda i wedi wneud rhywbeth efo hynna ar ryw ben. Ond mae hwn mor agos i be o'n i'n gallu meddwl amdan wneud. Sgynna i'm tent. Ddim tent o gwbl. Ond mae gennau lle tân, sosban,
digon o pethau i... Wel, gynnau super noodles dwi'n mynd i gael wan. Be di flavour fo eto? Curry, dwi'n meddwl. Mild curry flavour, ie. Yeah. So, mae'n gael chydig bach o hwnna. Ac mae'n brofiad, fel dwi'n dweud, mae'n November, 12th o November. Ac dwi allan, heb tent, efo sleeping bag a airbed, Airbnb, gyda gael brecwast o'n bord os dwi isio. Ond ia, sgynna'n byd ar y bol tân bach, a dwi'n mynd i fynd i angen tân. Mae'n mor gynnas, ond mae'n hefyd, beth sy'n rhyfedd ydy, mae'r noson yn glir, so dylsai fod yn oer. Dwi'n teimlo chydig bach o rhywbeth yn dod at y mwysau. Ella bod fi wedi gwneud tân ar yr adag iawn yn y lle iawn hefyd, cos hwn yn gornol yma. Ti'n mynd fel a does am byd o fanna. Dim yn y wal o fanna. Ac dim yn y bench o fanna. So hynna sgynna ni chwarae efo. Dyma lle gwely fi yn fanna wan. O'n i'n mynd i roed o ar hwn, ond does am digon o le, so nhw wedi gwneud o chydig bach. Gynnau noodles ar y go, ond sgynna i'n llawer o batteries ar ôl, a dim byd. Hwna'n mynd i roed allan y syth bin. Oce, fel o, felly. Ond, da chi'n cael gweld, ie. Mae yna rhywbeth yn eto, ond mae gynna fi fwyd, a ni'n teimlo chydig bach nesio. Rhywbeth, so, dwi'n gwybod beth cyn i gysgu. Cyn i gysgu wedyn fel. Maethon. Os yn dweud bod yna tren yn dod. Efallai bod yna ghost train yma neu rhywbeth. So yna nytsa. So ni'n gweld ghost train yn dod i fyny o'n co. Oce, dwi'n gwybod da chi'n mynd go fi. Ond, y peth rhyfedd ydi o'n i'n jocian amdan yr ghost train. Ond dwi'n siŵr ddiw bod yna tren yn dod. Ac o'n i'n clywad o. O'n i'n meddwl ar rywun oedd yn mynd yn trwy'r tren o Wislo, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bod o'r rei ffordd. Mae hi yn 8:10, 12th of November. Pam sa'r tren yn dod ffwrdd ma ag yn yma nos? Wel, oherwydd o lein o'r sgwrs. Dwi'n siŵr ddiw bod y tren yn dod. Either hynna neu mae hynna. Ghost tren. Ddim yn gwybod. Hwna ddiddorol iawn i fi, de. Na gadw chi'n updated efo hwnna. Cos, dwi'n siŵr ddiw y glwad eto. Pryd dwi'n stopio hwn wan, mae'n siŵr na i glwad o'n sydd bin. Gan i weld. Ond os ydyn nhw'n deipio, dwi'n mynd i ffilmio fo. Os gen i batteries. Iawn ta, esgusodwch fi am yr iaith, ond mae'r tren yn ffucking dod. Ghost train, fuck's eggs. So. Mae hynna yn absolutely nuts. Chi'n gwybod o? Da chi'n mynd i weld o munud. Dwi'n dod i fyny ffwrcw. Oce, dwi am stopio hefyd gael batteries i tal. Dwi'n meddwl ar y fi glwad hwnna unwaith eto, a mae wedi bod yn tua hanner awr rwan. Ers i fi glwad hwnna tro dwytha. Trwy'r tren yn chwibiannu. Dwi ddim yn meddwl bod e'n mynd i ddod ffwrdd ma. Cos dwi'n meddwl am be mae di wneud ydy mynd i tan y bwlch sydd yn bell ar fwncw, a bod ni mewn rhaid rhyw bowlen o fama. Mae'n dal y twrw. A fi hynna'n dechrau meddwl na ghost train oedd yn mynd ymlaen yma. Ond, illa sa'n gallu bod yn ghost train. Ti'n gwybod os yn gallu troi hwn rownd. Na, ydw. Anyway, o, yndw. Na,
Dal yn mynd am chydig bach mwy, jyst rhag col yn unig fod trwy'r tren. Ghost tren. Anyway, twllwch di hwn i gyd, so some point nag oes. Ac mi, mae'r atho bod o'n tontio fi neu rhywbeth, cos o'n fi glwad eto fan ywan. Gwyd y chwiaid. Dwi rili ddim yn siŵr. Definitely yn clywed y tren. Dwi'n mynd i wneud o wan. Ni rili yn meddwl bod ni'n mynd i gael ghost train y fan o wan. Ar y fi anghofio amdano fo, a tho mynd i ffwr. Yna'n byd yna gwbl, mi'n dechrau meddwl amdano fo eto, a ddoth o'n ôl. Trwy'r wislo mawr, a bod tro dwi'n recordio, diolch yn gwneud y wislo o gwbl. Clywad fyny fyna. Na, mynd yn ôl o ddwrth tan y bwlch, oedd o'n rhaid i bod o tan y bwlch yma. Sy'n mynd syni ni fe. Dwi'n gwybod faint mae'r aml ma'n rhaid y wisl. Ti'n da wisl yn ei pwys? Jyst i fi cael profi fo, yn bod i drysu. Ti'n di, unwaith i roi stop ar y bastad. Hwn yn cychwyn ffwcio wislo wedyn. Dduallt. So, dyna ni, final report. Oh, god. Ti'n gwybod, di'r dygol ddim yn neud o gwbl. Dyma ni, final report. Oh, god, dwi'n lle rong yn mynd. Anyway, hwn di gwely fi am hyn yma. Ie? 2 munud. So, final report am hyn yma. Gola mynd bob munud. Sgynna ddim batri ar ôl yn hwn, so dwi'n mynd i roed y final report. Final report ydi, gyda i fan i'n gysgiar, dwi'n gweld chwiaid, o'n i'n meddwl bod gen i'n clywed ghost train. Dwi'n gweld pethau eraill sydd yn rhaid rhyfedd, sydd yn mynd ymlaen yma. So dwi'n gwybod, sydd dwi'n mynd i fan i join yma. Ond mae'n mynd i fod yn diddorol, dwi'n meddwl. So, na i reportio fewn yn y bora. Ac gawn ni clywed mwy wedyn, ie. Oce, diolch yn fawr iawn. Ac mae bob un comment o hyd yn werth i ddarllen. A na i o hyd respondio bob un yna chi. A ni'n gobeithio sy'n yna'n digwydd, ond dwi ddim wedi cael yr tren, ghost train. Ond mi oedd na ghost train. Yn ymhen i, mi oedd na i fi. Ond oedd o. Ac diolch am wrando, ac wela ni chi tro nesa. Oce, diolch yn fawr iawn. A cofiwch roed comment. Yeah, please. Wedyn gyllan ni cyfarthrebyd gyllan. A creu rhyw gymuned neu rhywbeth fel sy'n angen da, so. A swn i'n gosio pethau chi, neu so chi gallu awgrymu pethau da chi'n gwylio neu beth bynnag neu rhywbeth. Neu just get on with it, stuff. I get on with it, dear people. Anyway, diolch. Ta-ra. I just missed the full moon by a few days. I did want to come down here, ond eisiau dod yma ar yr lle llawn, ond ges i mae'r cyflo yn ein gweithio. Dwi yma wan
A sbiwch hyfryd de. Unwaith 2 eiliad. Na, da chi'n weld o fel dwi weld o. Eto, o'n i'n gweld ar y lleuad. Mae'r goedan yma yn stopio chi gweld o. Mae 'na, wel,